Helo, enw fi Aled, a dwi'n byw yng Nghaerdydd, ond dwi'n dod o Sir Fôn, a dwi'n gweithio yn studio Blaid Cymru. Dim byd exciting, just admin, really. Ond dwi'n tynnu lluniau, dwi'n neud ffilms, dwi'n disegnio graphics, so freelance hefyd, really. Ac yn y fideo yma, dwi eisiau siarad hefo chi amdan flogio. Wel, tips amdan flogio, really. Dwi wedi bod yn flogio ers dalwm, yn ôl lle oedd o reit yn cool i wneud, pobl meddwl o'ch chi'n bach o weirdo. Ond rwan, mae yna lot a lot o ffordd i sut i wneud o, sy'n wneud o really hawdd. Be? Mi o'n i'n vlogio nôl pen oedd o reit yn cool i wneud. Ond rwan, mae'n really hawdd i wneud, actually. So, mae siŵr da chi'n meddwl amdan cwestiynau da chi'n gofyn i'ch hunan rwan. That makes no sense. Y cwestiynau da chi'n ella gofyn i'ch hunan rwan ydy, sut dwi'n gallu vlogio? Dwi angen camera drud. Yn lle dwi am roed y vlogs. Be ddyle fi vlogio amdan, mae bywyd fi'n really boring. So os dwi am vlogio yn yr iaith Gymraeg, os o rhywun am watchad, na serious, mae bywyd fi'n really boring. Na, mae'r rhan fwy o'r questions yn... Na, maen nhw'n shit. Maen nhw'n valid, maen nhw'n valid. Ond maen nhw'n shit, ignoriwch nhw i gyd. Na i atab nhw, ond maen nhw'n dal yn shit. Reit, y cwestiwn gyntaf, sut ydw i'n gallu vlogio? Mae'n actually really hawdd. Dach chi efo Instagram? Mae pob efo Instagram. Just iwsiwch hwnna. Da ni efo Instagram Stories, dyna beth dwi'n iwsio. TikTok, mae literally pawb ar TikTok rwan. Hyd yn oed fi, dwi ar TikTok. Follow me, See where I'm going? Da chi really mond isio un o hein. Literally, y peth hawsach ydy, just iwsio'ch ffôn chi. Mae pawb hefo un. Literally, mae pawb hefo un. Mae'r cameras yn awesome. HD, 1080p quality, access i'r we. What more could you want? Ydw i angen camera drud? Yr atab byr? Na, ti ddim. Fel dwi newydd ddeud. Wel, dydy hein ddim yn... These aren't cheap, let's be honest. Ond mae rhan fwy ohonyn ni hefo un yn barod. So just defnyddiwch un o hein. Os da chi ddim hefo un o hein... Pen o'n i tua 15 amser dolyg all o'n i isio oedd camera. Ges i hwn. Oedd o mond tua 60 quid ar amser, ond oedd o camera briliant. Just defnyddiwch un o hein, iawn. Mae hein, mae nhw just yn really, sorry. Mae hein just yn really rhad a hawdd i iwsio, so win-win. Ac ella os mae Santa neis i chi heno, ac os mae Santa neis i chi blwyddyn yma, tip bach i chi wan. Mae pawb yn meddwl da chi angen y quality really dda yn y llun, ond bydd y gynulleidfa yn madda bob dim ond quality audio. Dyn o'n hyn o'n deud synwyr. Basically, da chi'n gael get away hefo llun sydd ddim yn gret, as long as bod yr audio, mae'r audio gorau bod yn well na'r llun. Simple. Lle dwi am roed y vlogs, lle peth ydy de, dos na'm actual pressure i rhannu'ch fywyd online. O gwbl. Ddylai'r proses vlogio bod yn un da chi'n mwynhau beth bynnag da chi'n siarad amdan. Nawn ni mynd i mewn details wedyn. Ond just rhannwch nhw'n rwla. Dwi'n really licio defnyddio Instagram Stories. Mae'n really hawdd i iwsio, maen nhw'n diflannu mewn 24 hours. Mae'r tools yn yr app yn really dda. Mae'r filters yn edrych. Mae TikTok yn really dda. Dyna lle mae pawb. Os da chi eisiau content chi gael i gweld gan pawb, ewch i TikTok. A dwi'n really licio YouTube. Y reswm dwi'n really licio YouTube ydy, mae YouTube yn lle dda i chi gallu fatha uploadio o hyd a da chi'n gallu gweld y quality da chi'n neud mynd i fyny ac i fyny. Os dwi'n mynd ar channel fi rwan, mae'r fideos gynta nes i erioed uploadio versus y fideos dwi'n neud rwan, maen nhw lot gwell a mae hynna'n actually reit neis gael gweld gwaith chi'n mynd lot gwell dros y flynyddoedd. Hefyd, just cadwch bob dim da chi'n neud. Mae'n actually really nice gael deud. Be o'n i'n neud blwyddyn yn ôl rwan, a da chi'n gallu mynd trwy catalog gwaith chi gyd a just gweld. Y pressure o'n i'n teimlo lot pen o'n i'n fengach oedd. O'n i'n teimlo fel o'n i'n gorfod bod yn really dda straight away. A dwi just byth am fod yn hynna dda. Da chi'n gorfod progresio fel da chi'n mynd. A y cwestiwn ydy, be wyt ti isio siarad amdan? A pam?
Be ydy'r peth ti eisiau siarad amdan? A pam? A pam rhannu? Pam? Be ddylai fi vlogio amdan? Mae bywyd fi'n really boring. Y peth gyntaf ydy, dydy bywyd chdi ddim yn boring. Oce, ella bod o yn ond. Mae o mond fyny i chi i gael dangos a rhannu rhywbeth sydd yn interesting. Os da chi'n neud o, da chi'n meddwl bod o'n interesting. So pam da chi eisiau ni meddwl bod o'n interesting hefyd? Just siaradwch amdan rhywbeth sydd yn diddorol i chi. Ydych chi'n licio ffilms? Film reviews? Ydych chi'n licio make-up? Beauty vlog? Beth bynnag da chi'n licio? Just siaradwch amdano fo. Example. Dwi'n rhywun sy'n really trio wneud yn well hefo ailgylchu a bod yn mwy sustainable. Yn y rha sydd wedi bod, o'n i'n notisio bod lot o bobl yn dod at ei gilydd yn y bai yng Nghaerdydd. So all nes i wneud oedd cymryd fideo o pob yn just dod at ei gilydd, a be o'n i'n notisio oedd o'na lot o sbwriel ar lawr. Ac o'na articles ar Wales Online a ballu, just yn siarad amdan be o pobl yn neud. Oedd hyn yn digwydd lot dros weekends, lle. So ia, fel o'n i'n deud, nes i just cymryd fideo bach sydyn a just rhoid o ar Twitter. No biggie. Wedyn bore wedyn, o'n i'n sbio trwy e-mails fi ac o'n i wedi gael un gan rhywun oedd yn gweithio i Hans. Dynas lyflu ma, oedd i gweld y fideo ar Twitter ac yn cynnig i fi wneud fideo amdano fo. Now you know what that means. Na, ges i'n tal lot. Enghraifft reit niche, ond un sy'n dal i dangos, rhywbeth sy'n reit niche, o'n i'n gallu wneud fideo amdano fo, oedd o'n lot o hwyl wneud. A ges i respons reit neis hefyd. Rhywbeth amdano ni eisiau siarad amdan. Mae'n bwysig, reit topical. Boom. Os dwi'n vlogio yng Nghymraeg, neith rhywun watchad. Reit, dwi'n dall lle da chi'n dod o hefo'r cwestiwn yma. O'n i'n meddwl o'r un peth pan o'n i'n ifanc. Ond dwi wedi bod yn gweithio lot blwyddyn yma fel freelance. Freelance wneud ffilms, freelance tynnu lluniau, freelance wneud graphics, a pethau gwahanol fel hynna. A mae'r rhan fwy o'r gwaith dwi wedi gael di dod o'r gymuned Gymraeg. Ac y peth yn y cymuned freelance, ti'n gor'o cwffio am gwaith. A dwi wedi colli lot o gwaith achos dwi'n di rili wneud gwaith yn Gymraeg yn barod. So, os o'n i'n gallu siarad i fy hun 5 mlynedd yn ôl, be swn i'n dweud? Gna ffilms yn Gymraeg! Calm down. Ond, you get my drift. Pan o'n i'n ysgol, years ago, oedd o reit yn cool i siarad Gymraeg. Dwi literally ddim yn gwybod pam, ond oedd o. A i ddeud y gwir, o'n i wedi colli dipyn bach o fy Nghymraeg. Ond yn lwcus iawn, mae wedi dod yn ôl dros y blynyddoedd. Crandwch, dwi'n mor falch fy mod i'n Gymraeg. Mae na ddraig ar y fflag. Mae hynna'n awesome. Os da chi'n gallu siarad Cymraeg, gnewch gwaith yn yr iaith Gymraeg. Mae na gymuned allan yna. Hans, os da chi eisiau tips ar sut i vlogio, ewch i watchad be mae Hans yn neud. Mae gwaith nhw'n awesome. A beth sy'n lyflu ydy, da chi'n teimlo fel da chi mewn gymuned reit neis. Anyway. Y peth na i adael chi efo rwan. Y peth na i gadael chi efo stori bach rwan. A mae hyn di helpu fi gymaint. Pen o'n i'n neud y cwrs MA Filmmaking postgrad Prifysgol Bangor, o'n i gyd yn gael yn barod i neud ffilms prosiect mawr diwedd y blwyddyn o'n i gyd yn neud. Ac oedd yr athro di deud rhywbeth i ni gyd, ac oedd mae di aros efo fi ever since. A hyn oedd i di deud, dim ond chi ddylia gael wneud y ffilm da chi am wneud. A be oedd hi'n feddwl oedd, dim ond chi sy'n gael y profiad ac y bywyd da chi'n byw rwan. So pam ddim rhannu'r profiad a'r syniadau a'r safbwyntiau da chi'n gweld yn y byd i gyd. Ac oedd rhywbeth yn hynna, mae di aros efo fi ever since. So pan dwi'n meddwl amdan, pa ffilm gan neud nesa, dwi o hyd yn gofyn i fy hun, be dwi efo i ddweud, be sy'n ymhenni dwi really isio gael allan yna, be dwi'n licio am y byd, be dwi ddim yn licio am y byd, be dwi isio newid am y byd. A peth ydy, mond fi sy'n hefo'r point of view yna, a dyna pam dwi ddim yn meddwl, oh, my life isn't interesting enough. Wel, mae o. Da ni gyd yn individuals yn y byd yma. Da ni gyd yn byw mewn amser sy'n really weird. So pam ddim just neud rhywbeth sydd am, just neud chdi feddwl am rhywbeth arall am 10 munud. Hwyl.